Егоров Петр Егорович, архитектор, живописец, график, Санкт-Петербургри Ҫуллахи пахча картина авторӗ. Чулхула кӗпернине кӗрекен Курмыш уесӗнче халӗ Етӗрне районӗнче ҫуралнӑ. Математикӑпа рисованине юратнӑ Петӗре паллӑ архитектор пулма пулӑшнӑ. Ун проекчӗпе керменсем, чиркӳсем, ҫуртсем хӑпарнӑ. Тӗнчипе пин-пин ҫын Петр Егоров проекчӗпе пурнӑҫланнӑ Ҫуллахи пахча картина илемӗпе тата капӑрлӑхӗпе киленет. Ӑна 13 ҫул хушши тунӑ. Металран шӗтке, хапха туптанӑ. Кӗренрех сӑрӑ тӗслӗ гранитран колонна тунӑ. Ылтӑн чечеклӗ вазӑсем ӑсталанӑ.